See to run any concept menemori level in the blessings kanache the frog carry more in time in kuti titsatira bwino munthu wathu nso watsogolera kuti nkhani zingapo zimene zofunika kwambiri kuti mukhale pompo kuti kukumbeza monga manthawi zonse sindili ndekha ndili ndi akuluakulu amene makhanawo mu studio muno nthawi zambiri tindi Mr. George Kasakula tikulandire Mr. Kasakula tathokoza kwambiri blessings talandireso amene akutionera komanso ngakhale amene akudiva pa YDC ndinokondwa kubwera kuno zikomo kwambiri. Yes. Mr. Mvula tikulandire Mr. Mvula zikomo kwambiri blessings and money or sikula bwino kwa yes amene akutimvera chabwino komanso Mr. Kelvin Mpekasambo tikulandire Mr. Mpekasambo tathokoza kwambiri zikomo kwambiri. Mutiambie Mpekasambo munapita ku independence celebrations kuli Longwe okay. Mr. Kasakula munali kumwe due to code. Due to code. Yes, I was invited. Yes. We received the card. I was invited, me and the chairperson of the board. We were both invited. So yes, I went. Kwanga mena naso wako unamvula. Mvula unapita kwani? Mvula naliko kuno kumwera amatamanga zina. Chito zina. Matsatira kuno pa kanema. Nasadia. Chabwino. Mafuna kwamba tikambe nkhani imeneyi. Yes. Ya independence ufulu zaka 61. Yes. Dziko la Malawi lili pa ufulu wodzilamulira. Yes. Mchaka cha 1891 mchaka chimene azungu anayamba kutilamulira. Yes. Amati British Protectorate. Yes. Komano mchaka cha 1964 ameneno tinandende ufulu wathu independence. Yes. Pata zaka 61 sopano. Yes. Ndimene woyendera mwambo kuli Longwe. Ndimene zinthu. Yes. Comment yanu kuzokhayo tani pasonezi. Unali mwambo. Yes, komanso kungatha kuyankhula. Yes. Ndifunsaso Solina. Chabwino. Ndiyeni mafuna musaphatikize yani. Okay. Opposition. Yes. Ambiri sana bwere. Yes. Ndiyeni mafuna musaphatikize. Fende fusa Solina kuti zikutanthauza chani zimenezi. Aha. Ndiyeni mafuna tupa kunduza mene woyendera mwambo kaye. Ndizimene munazoona kuti. Ningokamba zimene woyendera mwambo. Yes. Chabwino. No, mwachidule poti wanena kuti zinazo tisaphatikize. Mwachidule unali mwambo wapamba obwino kwambiri. Mwambo wokoma. Ineyo nadabwa ndi mmene anthu akuli Longwe komanso the surrounding districts I suppose mene amaonekera kuti nokondwa kubwera ku mwambo umenewo. Ine nango tuluka kubera magona kena kundadutsa pa interchange kuti nzipita ku stadium. Koma anthu amene naona oti sinaoneponso anthu ochuluka miyanda kunabwera munthu akuthamanga. Ineyo nthawi imene ya ma first 8 koma ndimalankhula ndi Mrs. Kedi kuchaliwa amene director of programs pombo nsabwere pano amene kuti anapita kuchalichi 6 koloko mamawa mmene apita kuchalichiko kuti anthu ambakala uthamanga udzaza misewu upita ku stadium. Mmene ndimabwera 2 hours later I saw the same thing. So ndi mwambo amene unali oyitsa kaso kuti anthu anabwera. I think unakumbutsa nthawi ya Kamuzu. Yes. Ku nthawi ya Kamuzu Independence Day 6 July anthu amadzadza mu Kamuzu Stadium. Zonse zimene zimachitika nthawi imeneyo nthawi ya Kamuzu zinachitika. Kakunali magule makolo athu kakunali mpira unalipo vukozi taluza mpira that was a bit after test komano zonse zinaenda bwino. Nimeona nkhope zokondwa anthu anatuluka kuti agathandiza president upanga celebrate tsiku limeneli. Unali mwambo wabwino kwambiri. Even my speech abwino komanso chikuntonena kuti anabweretsa president wa Botswana amene analankhula bwino kwambiri. Komanso even anthu aku Botswana ndibatika macheza nawo amene uli hayi tajoya ku Malawi. I was like kuti magona kumene so magona ambiri aku Botswana nawo. Ucheza nawo kuti hayi kuno kuti utajoya ko basi we enjoyed the day. It was a good day. Malawi muoneka kuti nkhope zanu nzokondwa kachani sizimene amatiuza anthu kuti kuno Malawi ndinodandaula kachani muoneka kuti ndinokondwa. So in short unali mwambo wabwino kwambiri. Unali mwambo wabwino kwambiri. Komanso kunali Vilongo. Yes, kunali gole wankulu umeneku kunali nkhuba inatenga pano ni nkhotakota. Nkhotakota wachitika bwanji masiku ano anabwera songolola actually sinakamba blessings zona kuti kunali magule oti sitinamuonepo chibadwire ndo nkhotakota kunali nkhumba
kunalika china chake ngati yani hipo kunaliso swala kunali chani of course obviously ng'ombe komano luso wa Malawi luso zinthu zabwino zokoma chikhalidwe ko basi chikhalidwe tipite kwa Amvula mungamuzotani mbine munaonera mambo mambo unali wabwino. I didn't expect sinayembekeze kuti ukhala choncho kutengera nthawi kuchepa yokonzekera mwambo umenewo silambe tinangomva kunkuya kulankhula mwambo kandi last week. Yes. So sinayembekeze kuti zikhala bwino mmene zinalirimo anthu anatuluka kwambiri variety inali yabwino ma speech anali yabwino kwambiri speech ya President Chakwera inali yabwino analankhula zinthu zimene mwina tikusowa kuzilankhula for a long time sogoleri samathakula kuzilankhula kuti kupusa zinthu zambiri zimene zina kuti mwina za Malawi tizikumbukira kuti we celebrate mediocrity timasangalala kwambiri kuchemerera anthu amene ngosayenera opanda phindu andi zinandikumbusa kanda maremu chilima amalankhula zimene zina yetu kuti anthu kuno timapanga celebrate mediocrity anthu okuba timatcha kuti machani madoro and timakhala zinthu zimene zisali zabwino but then we don't censure zinthu zimene zisali zabwino. So zambiri zimene nankula ndi kupanga promote kukhala united as a country zimene zone zinandigwira mtima because our biggest challenge, I think that's the next question unapa sakwa kuti unity imativuta unity in national events pazino zokhala za ziko zimativuta kandi ku parliament anapita parliament kanda allowance ja kupanga pass bill kupanga pass act ya bwino yadusa koma kutuluka manje ukapanga world press conference kuipanga kunyoza chinthu chimene kunyoza dziko lathu amapanga pass budget kuchoka kumene uja kutulukako kuti apalibe chimene boma likuchita koma apanga pass budget amalandira kandi zokuzana ndi CDF kuigwiritsa ntchito bwino kudya kupanga nayo zimene angapange but tomorrow they will say boma limene palibe chimene achita kuti CDF ija yapita kuti. So I think analikumbusa zimene zikulema kuti I think anthu ife ndi vuto lalikulu kwambiri. The coming in ya president wa ku Botswana amene ali pachisankho posa chedu apa ndi mphamvu imene anabwera nayo kulankhula kwache kunali kugwira mtima kwambiri. Mwina ena atengerepo phunziro koma mwina achite manyazi because anabweresa kuti analankhula kuti koma kulibe tu anthu ena kuno amene timamva akutokota sanabwere mwina ndifunso lina sanabwere ngati kuti this is a national event misonkho ya Malawi ndi anthu akanabwera. So I think it was very good. Sinali chinthu chabwino kwambiri kunali msonkhano wabwino. Yes tili ndi mavuto as a country koma sitingayiwale kupanga celebrate Independence Day. Tiyenabe kumakhala ndi ndondomeko tizikumbukira zathu. So mavuto timakhala nawo koma mavutowa pa nthawi ina tikamakumbukira ufulu wathu tiziyika pambali mavuto kupita ukakhala nawo so that we also have something to live for which is the hope for the future. Kusiyana kumakhala maganizo kuti ife ndife ovutika basi tizingokhala kuti kugona bed every day and that's about it. But no, that's not good. Koma this was a very good function inali yabwino. I think mbeni ngane nebo Chambuka thokoza kwa kutibwera naso kwa ino Amvula. Mr. Mpeka Sambo, mafamu ngopanga samale chabe pang'ono. Ndibwera naso mfuso lina. Koma mafamu ngopanga samale pang'ono mene munaonera mambo. Mene unaendera mambo ndimene zinaliri zinthu ku Bingu National Stadium. Zinaliri zinzosangatsa kwambiri. Mwina George anakapezeka ko ka jama 80 koma ineyo nali mmodzi mwa anthu amene ndinafika kwa chama past 5. Past 5 mama. Past 5 mama. Koma sinembekeze kuti ndikapeza anthu amene napeza. Nafika sobodabo kuti mene mari 6 koloko kudabo kuti mageti muja madzadzana.
izizi pang'ono ndi pang'ono anthu ayamba kuzindikira kuti umodzi ndi chinthu chofunika kwambiri ndipo kuti mtendere ndi chinthu chofunika kwambiri pofuna kukwaniritsa chilichonse chimene mungafune kukwaniritsa ngati dziko. Chachiwiri chimene chinandipatsa chidwi kwambiri ndi zinthu zimene anayankhula atsogoleri awiriwo. Mwachidule President Chakwera anakamba nkhani ya kufunika kwa mtendere. Mtendere ndi chinthu chimodzi chimene anthu timatha kuchiyiwala kuti kufunika kwake chifukwa kuti mtendere takhalitsa nawo kawiri umakhangati chizolowezolowera mpando wa nyumba kuti izi ndi mezi pano okhaliratu koma alipo mayiko amene tikuyamba pano anthu akumabisa pasi pa nthaka kuti sangapite kuchipatala sanawo sangapite ku sukulu iwonso sangapite kukagwira ntchito samekeze ndi abale kumayang'anana sizingatheke. So mtendere ndi chinthu chofunika kwambiri. Anakambanso nkhani ya kuika chidwi pomanga maziko olimba. Anapereka chitsanzo cha builder. Tukhulupirira president anasankha chitsanzo cha builder for the builder kuli kusawapeseka kaya wa nyumba ya dindo kaya wa nyumba ya jadi ndi builder basi. Kuma amakamba amapereka chitsanzo chimenechi in reference to kufuna kuti anthu amvetsetse kuti ndi chifukwa chani iwowo mmene akhala kugwirira ntchito sanafune kupanga zinthu za mavuvu ngati mmene anthu ambiri ankayembekezerera mwina atangotenga boma. Mutati muonetsetse tidakamba kunthawi yake kuti he has exercised agwiritsa ntchito pa Chingerezi cheti mati strategic patience. Kumayang'ana kuti apa ndamanga ndamanga mokwanira nanga ndikakamanga apo sipamasuka. That's strategic patience. Kukhanga kuti mwatsitsa denga lowola pali denga lowola basi nde mufuna mulukenso kuti mukamalinyamula kayika paja kuti sili loshokaso. Nde amakamba kuti mufunse builder yona aliyense amene kuti kodi kamangidwe ka foundation amanga bwanji akuti foundation samanga chopupuluma. Ifo mukamanga foundation yopupuluma that's a recipe for disaster. Ndi yambi ya ngozi mejo chifukwa kamphepo kakangobwera kandi madzi kandi chani. So zinandipatsa chidwi komanso ndinaona mmene atayankhula mawu amenewo mmene stadium inapangira respond. Anaonetsa kuti zimene amayankhulazo zimapanga resonate ndi zimene anthu ali mu stadium amaganiza. Kutanthauza kuti pang'ono ndi pang'ono anthu ayamba kumamvetsetsa kuti ndi chifukwa chani mwina zatenga nthawi kuti mwina msewaye mwanu uyambe ndi chifukwa chani pano anthu akhala kuyankhula zambirimbiri nanga ndi chifukwa chani nkhani zakuzukhanga tizukeda okonzeka. Ndikuyesayesa kuti kodi ndikagumula apa kapena ndikagumula apa sindigwetsapo chipupa icho nanga ndikamanga apa nkudzamanga apa nangakona iyo tipanga bwanji. So ndizinzofunika patience. Kungoti mwina generation yambiri imene ilipo panopa anthu ambiri mdziko muno amene alipo anabadwa dziko lili lamangidwa kale koma akanakhala kuti mwina kamuzu kumene aliko amatha kuti yankha phone kapena kuti yankhula kumatulutsa voice tikafunsa mafunso. Bweza atanena kuti sizinali yophweka kuti ndipezeke kuti ndakwanitsa kumanga ma investors amene mukuphunzira lero. Adakanena ndithu Dr. Kamuzu Banda kuti ndimangense kuchokera kumsanje ukafika kuchitipa sikina imshophweka. Muganizire kugumula mapiri amene aje muchiweta mwina sina zinzophweka. Nde kuti sapadali patience. Kuti ndimange kapichira, kuti ndimange tedzani, kuti ndimange chani. Sisina zinzophweka. Kuti ndike magetsi mdziko muno sisina zinzophweka. So kuti ndimange zipatala kamu Central Hospital Queens chani sisina zinzophweka. Zimatenga nthawi zimenezo. So ngati muonetsetsa khanga tipalika wo choncho kuti anthu amene alipo lero anthu andale amene alipo lero aungoona kuti Malawi ndi capital olata khauti zikamaka mvula uko amakambirana zina agwirizana kumeneko koma akangotuluka kunjaku basi kuyamba sotsotso zimazicha ije tikuna kuti hypocrisy. So zimene zakhanga kuti zasokonezana kukaganizidwa ka anthu. So today zimene zinachitika pa 6 pa Sunday ndi zinthu zopatsa chiyembekezo kwambiri. Aliyense ali maganizo ake koma ndi zinthu zopatsa chiyembekezo kuona kuti khanga kuti dzikoli anthu amba kuti mvetsetsaso ngati mmene linalili kale kuti singadzale mtengo lero
mango chola mango ndiri mmalodza Malodza. Yeah. Chabwino. Ndibwere kusona ngala chimene na ufusana besara sabula. Yes. Tinaona kuti opposition sana bwere. Yes. Komanso ambiri tinaona kuti anagwira mawu amene anayankhula mdzukulu Botswana. Ndikumanena kuti ndiye kuti akunena kuti achabwera chisankho chibwerachi sazapambana. Inu munali komweko munatsata bwino zanayankhula zicha. Kukanika kuti opposition sana bwere. Kumakana kumamva nkhani ngati zimenezi. Zotanthauza chani. Poyamba nzochititsa manyazi how the opposition behaved nthawi yonse. Opposition ndi government in waiting. Maiko ena opposition imakhala kuti azionetsa kuti adati kuti apeza mwayoti anthu awakhulupirira they are ready to govern. George Muziri imayenera kukhala government Imayenera kukhala government in waiting. kunokoza government waiting zokulibe Koma zimene zimachitika kuno zimakazodabwitsa kuti opposition olokuti lero amalawi adzuka awapatsa kuti akuzokhala okonzeka I doubt. Chifukwa chinthu choyamba imafunika kuti muzikhala machuwa. Poyamba muzika Malawi first. Muzika dziko lanu first than your personal egos and your personal feelings. So number one, a leader of opposition amene okhala kumene kucha. Fama moja sunali wa chipani cha MCP. Unali mwambo wa dziko. Ndipo ngati pali tsiku limene tonse tifunika tizikhalapo if opportunity permitting ndi tsiku limene licha. Kuti tonse Malawi kukhala pamodzi kupanga celebrate. Because 60 days, 62, maybe zaka zapita kumbuyo ku before 60 days ago amalambula amatilamulira ndi azungu. So kuti tinafika poti self governing toka Malawi nkumasankha boma atsogoleri nkumatilamulira umanena kuti dziko lino lathu ndipo tuzilamulira tokha popanda wina wakunja utilamulira nchinthu chachikulu. So ukamaona kuti opposition masungano amenewo sakuwatengera serious ndio mazoti awawa they are not even ready to govern. Ndipo asasabweredi boma chifukwa if this is the behavior we are better off just maintaining the same government to continue showing this seriousness, otherwise this is what zachibwana. Then ukafera malankhulidwe yawo amangolankhula a president aku Botswana akugamba benalora boma kwawo kachina chitikati chani ubezora akababe adzuka auto basi ndiye kuti achakwera muvere zipenezi mudzavomere kuti mwaluza chisankho. Now people are saying chisankho chake chiticho one chisankhocho no single ballot paper has been cast. So you wakathamangire kuti chibwana chenchene ndeti kamabwera patu kamanena kuti kabambe ndi achibwana is just a fraud, a political fraud, mono mapesi zimapweteka. Yet his behavior is exactly that. How do you talk about it? How do we upinda zinthu zone kuti sizikudzana? There's no relevance. I don't think the president of Botswana was even talking about the fail kabilo kwamba za president. Amakamba zipinda zachitika walo emboma. Iwo akatembenuza auti ayi ndiye kuti muvere. So to me, kana county advisor wa advisor akabambe azialangiza kuti munthu ukwamazi choti ndi president wa chipani uzikhala munthu machuwa zokamba zako uzikhala za machuwa. Iwo aja sangawini chisankho pa 16 September sizingatheki. And akabambe he's just wasting his time. Zonena kuti iwo aja angakhale malemu chilima sizingatheki. Chilima ozichilima iwo aja ndi akabambe. Zipenawu iwo aja kuti azitengera uli 40 UTM chilima to go to 1 million votes. Pamene chipani chake chidali ndi ma MP4 okha. That is the story. The story is that chilima paeka nambenale UTM. People on the ground didn't believe anybody wa UTM kula MP wow. Very few constituencies, 4, believed that. The rest of the constituencies didn't believe UTM is something that they can put there and on. Come today, Chilima is gone, may he so rest in peace. DPP, and he thinks he can be in the shoes of Chilima and win an election. And win an election. Chilima didn't win an election. If Chilima didn't win, you are going to win. Actually, people are saying, not even me, people are saying, even half of what Chilima got are in the mind. Then the MPs, even MP, even Modzi as UTM, are in the mind.
nkalakhala nayo bwezi ndikuganiza kuti 2 months imeneyi ningazitembenuse bwanji zimene zikuti mwina zichite iwo aja ali bizo makamba zopanda nzeru zosathandiza aliyense chimodzimodzi kuti bibi anamalomba anapita pawailesi manena kuti ife sitingapange celebrate pamene kuli mavuto kunjaku amalawi ali mavuto sitingapange celebrate amalonga zizo za nzeru anthu achitapita ku stadium osayenda opusa amaona amabwera 5 koloko as Kevin said and opusa amenacha iwo ndiwochenjera people went because they heard the call of government, they love their president, they wanted to be there. President wow. Now all those people are even food. In short, behavior opposition was full of shame. Full of shame. Andi mwina kale anthu ameneura tikapita kuma function aboma amakatitukwana amakanyitinyoza aka amadani kwa president uyu sanyoza munthu amasiyanitsa pakati pa mwambo wa chipani ndi mwambo wa boma arulankhana amenyedwa but this president Chakwera is a different brand altogether. Even in misonkhano ya chipani Chakwera, when he's speaking, sanyoza mutu. In fact, this other day, he surprised all of us. Saying, kuti, pano inazima obega nyimbono. Also obega nyimbo, zonyo zabirala. Abanampanga kuti, aliwao wikeli kukasia, akarabasi pantengo au yeza. Zoma imba nyimbo wano, zoma nyo zabirala, ai. So, what more would you need? To me, that's what we call presidential. President. Someone was training him to be president. Well, nobody trained him. But he behaves like a president that we have always wanted. This president, yes, and I'm a Peter. So, Zintuza Chibwana. Could DPP, my advice would be a debate candidate. You Panobagana Kaudi, Bezari Bize, Ufuna, would it bang a branch? Could he candidate Dilibe? Darawyu, Wakula, Sizuteka. Mwenantima ufuna koma tubila nyamari likukana andi neo amene akukakamiza a former president Mutharika kuti apitizebe kuti akhale candidate ndi fit muziti bati ndi fit anthu achoncho because clearly Mutharika is not fit to be president, even to be candidate. Kwinaku munthu president anthu akamanong'ona kuti matunong'ona akamanong'ona kuti mwafa kodi khangala president audwala chimene machita amangotuluka akagame last week 2 weeks ago people were saying Kagame wamwalira ali ku Belgium kuchipatala wa ku Rwanda. He came out and was joking and was smiling and was saying kodi niyo message nsotile mutu ine nsachitisa very cheap and so kuti ne very cheap ndinu amene mupangitsa because of the stress that you are causing. He was joking and chatting. He came out and said, Ndina amene nadwaladi komandachira. Kuno kulichu. Ablazi domwe wajakwera. Anthu maboza ablazi adwala. He came out maka press ups mu street. Abualaziwalo. He came out and he was doing press ups. Umapa panaya achimwendo gara yo manga press ups 20 30. That's how you behave. So, where is he? Peter Mutharika. Peter Mutharika can't come out because sakufabwino mtupi sakufabwino, and those that are forcing ura apangebe akalebe candidate ndi fit akumulakwira ndi kulakwa because munthuja sizingateke. So at DPP, this is the biggest thing that they need to be dealing with because nomination is July. This is July, right? In the forum. Today is the 8th of, is it 8th? Today is 8th of July. My nominations are only 2 weeks away.
where you have to come out and go need justice anapelondani panja or kuti ine ndofuna ndiyime. She's not going to follow him kunyumba kuti tikabakira kuja ku BICC, I suppose sanalengeza aje na ameki, so I don't speak on their behalf, but probably ni ku BICC ifan kumene zose zikachitikire. I know Peter kulilongo kwa kwapereka nominations 24, 25, 27, that's when they'll do those nominations. These are the things that should be preoccupying in the minds of Anthu DBB. Ngati kuli anthu wona kuti ndiwo ma strategists maja. This is the only thing that they should deal with. Other than so umakampazi nzopanda zero kuti people should not do celebrations ikachani zopanda zero, and you think you are making progress. You're not making progress. People are questioning, where is Peter Mutharika? They should produce him. When is he going to campaign? They should produce him. Mwina ndisirepo. Ndatokoza kwambiri. Mr. Mvula, ndikupera kuti mwatsatira kuno kwino tikukamba nkhani yonena kuti azipangisa sonse sana komanso kuti kunani nkhani zikazipatuluka mukuti banja. Ine mwina ndipereka history pang'ono. Limene lolo lakhalira vuto lathu kuyambira 1994 pamene tinabwera matipate yathu tinavomera matipate koma mwina sitinavomere matipate yeniyeni, because kuti muone kuyambira 1994 Amruzi anali president, anthu ako opposition samapita kuma function chabwino nthawi imene mkulonero mmene kunali mdemocrat chani koma panalibe occasion yonena kuti mwina mayangu democrat uja anakapanda anthu in the presence of Amruzi or of a function ya national function, and palibe. Fast forward, bingo anakhala pampando again, opposition simapita, and there was no support kuti boma itiendese bwanji, ngakhale kuti awachokamo amawaziwa mavuto aziko kuti imeenda choncho kuti apereke advice to the incumbent leader amene akubwera kumene zimene sizimachitika, sinachitikepo. Ana bingo anamwalira analowa mayi Joyce Banda amene anali wachiwiri kwa bingo, acrimonious relationship ubale walakwika kwambiri. She was fought right, left and center, anamenyedwa andithu afunaso kuti pakhale support ina iliyonse nalibe. Peter omwewo analowa mboma nawonso 2014 iyayi anakazilumbilisa woka usiku osafuna kuti kumita anakani Joyce Banda kuti ayi sipakhala mwambo opereka sword kuti ayi azanga choncho zimene sanazifuna ya. We just doing it. From there panali kusakhala bwino. In this case it was now Peter ndi anthu aje kulimbana ndi Joyce Banda paka Joyce Banda anachoka kumalawi kuno kupita ku US for the entire country 4 years. She was being threatened every other day. Anawina Peter, they didn't look back, never wanted to deal with anybody. Among what if they to Peter. Paka uzafika malfunction ngatawa achakwera mapita kwa panga attend as the leader of opposition na mapita koma analo chisankho paka lero tikulankhula pano apita sana pange kunga chori chakwera kuti anawina chisankho kuti muli president wina muno to them sikuna kale chisankho to them. I think in their dreams amaganiza kuti chisankho ichi yamene boma ili akwenesa ndipita in their best wisdom. So why have I said all that? Then kuti anthu ife ma hypocrite ndibeko wenda alampeka sampo timakonda kunamizira kuti ziko lathu timalikonda kwambiri more than anybody else, and then sitimafuna kupanga na support even when we know kuti ife tinalipo mavuto tinapeza tikwaonawa anayamba nthawi yathu kati ma solution tinali nato sitikufuna kuti tizitandizana. So function ngati yazulo ndi function imene anthu mabwera pamodzi as a nation. Kumalawi kuno timati
ndare sizimasiya. We always are unhappy. Ngati msogolero watu waruza, we are not happy. We don't want to accept. Today, if you listen to a senior member of DPP speak, you get surprised. The president, a proper, lawfully constituted government. Anawina chisango. Kwasafuna kuvomera kuti Chakwera Nathan anawina chisango. And he will remain president until chisango chiduse another leader is identified. If he not Chakwera will continue abitirira and the men is going to get on the ground. So the men is going to continue kuipa. We have invited Alendo and even President Rock Botswana another kulibe tu atoko opposition. Komando makao kwa wata kwa mbili kuti ife. Nangatoza kubanga bwanja, how do we network? How do we build on the past? I know there are some I guess in the chura na mafuna kuma na ndi President Rock Botswana kuti apangire book appointment wina waje. Zikatuka banja kwa kuzana. Koma Simuduza pano? Bana sisi mfuna choti. Amvula mfuna ngaula. Ndawo zina makaka ngaro. Asiye na songa. In the conference. Not in the conference. Amanena kwa ngochita discipline. Okay. Kuti anabemba kuti ife tatipangira book appointment ndi uyu president wa Botswana. Achipani chosusa wotu. Ora tipangira book appointment different kumane nayo. So kuti amwene kusoka nokususu nabwere ndiye nanga diplomacy yake dika yetu wangi yote mfuna kumane ku hotel. Hapo kumane ni sema kanapita mukanaza kuboma kumweko mukanabwera kumene kujazikana kazo tekatu mukanamuza kandi foreign minister kandani kuti ai tipati bwana tukumaneko nawo wa deposit yako pang'ono wenu tunapite ndimfuna kuti akupangeni simagu mkakuwa ndi president wachilendo akutande funding yachipani tedajua Amafuna funding? Sezo Amaona kuti president Amafuna mukobili. anonga rukula bwesa chitumba ujeni kuti agawira advocate Duma chitumba tindijura koma iwe ndiyo tunankana sasa tunatulankana ngani mkoza kuiziwa mawa wasukuti sio bisa mkoza kuiziwa zanga ningo pasa ndidi katuka banja chabu na haiti ngabula so Mamaliza. iya nito wapanga bangono so to me ndukubira kuti our opposition they missed an opportunity to show kuti iwo na also ngoenera kuti they can really push for this kuti nafisa bwana yes now by 16 September because ngati munthu mukukana ndiso zikhala bwanji Victoria Sinoda kuitana maomwe anthu pa 16 pakuti apite kumeneko akaonekere kuti mapemphero kasa zapita kakapanga bwanji kazi zapanga bwanji chiwangati apita to them pari boss pepa nkai chakwera safuna kuonekapo because he doesn't believe kuti udido ujana utaya which is zinthu jawo chokhala mbuyo ndilankhulepa mawa George ndimafuna ndipange close chapter chimene chiche anthu ena tikamanena kuti Peter Okura simawawa kwambiri akuti musamalankhule zimene zizi akuti chifukwa koma sini neso nauzidwa kuti nzona so ndinangofunsa kuti sizoona akuti ndizoona kuti munthu uyu akufuna upresident wa ziko sazakhala president watosefe kuti si ntchito ya tosefe kuti tiziunika aliyese mmene anthu amalankhula za Chakwera amalankhula za Joyce Banda amalankhula za kuti aliyese amene afuna kuyima. Why is it a taboo? Why should it be a taboo kulankhula kunena kuti Peter Mutharika wakula nziwona tu munthu ya about 87 years ndi wakulu nditu Chakwera 70 Joyce Banda 70 nduti awandana amena kufuna wendo akabamba ari kama 60 chakuti so sizo nama tikulankhula because anthu anabugula paper lake afuna za ime nawo sitena kuunika maprograma Timvetse tiziwe tizoona kuti pa ngati anthu afuna ukapanga vote siku lakero akhale ali informed akhale akudziwa kuti kodi amene tikumvoterayo ndi wasinkhu wanji
ali ndi moyo wa mtundu wanji. So apapa sinkhani yoti mwina ndizooneka ngati ife oyipa mwina sili kumfunira zinthu zabwino mpaka mabungo ena ukafuna kuti anthu ena samalankhule cholankhula ndi chikamwa cholankhula kwambiri koma kwina kuiniso mukupanga zokakhala bwino. So iyi ngani tizilankhulaso kwambiri mmene tupita kutsogoloko. So there's no crime committed by saying kuti Peter wakula zoona wakula sikuti ku DPP kulibe anthu ena aliko. So zangovuta kuti mukomasera mpira ine makonda mpira sitimayika player ngakhale uchinya zikoti zambiri koma ndovulala timanena kuti yayi Rowani the last 5 minutes koma game yakura musaro you are still injured. So if you have got a candidate amene ndizifukwa zoti zikhoza kumulepheresa kupanga perform at the highest or at least to show kuti akakhala mu mpando azakhala kupanga bwino ndiye kuti muzipweteka nokha. You still have got 23 days or 24 days within which to review. Could go to bank banji to put this bit of score. I mean, the opportunity has not been closed. You can still nominate somebody or replace the candidate. If you are truthful to yourselves, but if you want to cheat yourselves, then go to Chabwino, tathokoza Mr. Mvula. Mr. Mpela Sam. Nkhani mwetsatira bwino. Mukuti manje. Former President Bingu Mutharika, may his soul rest in peace. There was a lot of mystery around his death. Imfire Professor Peter Mutharika, Professor Bingu Mutharika, my apologies. There was mpaka napano panthu nesa kuti Bingu ngati mtsogoleri wathu adatisiya liti. Ngakhale kuchoka kwa a former president athu mdziko muno panali mabodza okhaokha. Ana malomba akuti ya president ali mumuno, Professor Peter Mutharika ali mumuno, a secretary general akuti ya amenewo anatuluka kunja. Ena ngani munamilanje for security reasons. What big security can DPP give to APM as former president and the government? So, matanthauzo azinthu zinazi ngoti amalawi pano bayamba kumasiyanitsa. Ndikuona ngati kuti zipani zotsutsa boma zikanapita, they would have made a bigger statement than staying back. Akanakhala kuti, for example, a UTM, a DPP, a Ford, anatengana ndi anthu awo kupita ku stadium kuja. Akanapereka statement ya mphamvu kwambiri kusiyana kusapita. Kawiri nthawi zina chinthu chimene chimasangalatsa anthu ndikuona kusintha kwa kachitidwe ka zinthu. Mwandopezese? Kusintha kwa kachitidwe ka zinthu. Chimenechi ndi chifukwa chimodzi chachikulu chimene maremu former vice president Dr. Saulos Klaus Chilima, may his soul rest in peace, chimene chidapangitsa kuti achinyamata ambiri awakonde Dr. Chilima ndi chifukwa kuti anasintha temperature. Mwandopezeka? Ndi chifukwa chake olofanta amasintha, olomuomene amasintha maonekedwe branding. Life boy walero semena nkaonekera life boy 20 years. Chifukwa chani? Change in appearance machitidwe a zinthu imapanga reignite excitement. Imabweretsa mafunso ena achilendo. Chimodzimodzi mmene Dr. Chakwera ankayamba ndale nkuma fika kuti mafika chama 2014 ukapikisana nawo. By the way, ndingo wakumbutsa amene amanena kuti Dr. Chilima, Dr. Chakwera mukadzaluza chisankho mudzavomereza. Munthu woyamba, president woyamba kuvomera kuti ndaluza, tengani inuyo mudzipange proof
anali Dr. Chakwera kwavomerera Professor Peter Mutharika aralengeza kuti America aralengeza kuti Mutharika awina 2014 yes Yes. anavomera. There were calls kuti aitendipeni ku court. Dr. Chakwera said no, asiyeni akuti apambana, let them prove themselves and let's keep calm. 2014. So kawiri ndikuona ngati mwina akumayiwala ndiye mapirage zinthu zimwe zasindokano ngati bodza kuti akunama chifukwa ife timakatosa pamene akabambe sanawine kuchisankho, akabambe sanapikisane pa mpando wa president dziko muno, akabambe akankoyamba kupanga ndale akabambe. Mwandimvetse? So in terms of how to handle temperature ya chisankho, Dr. Chakwera is far more experienced than kabambe. Mwandimvetse? So ouza nzake kuti wewe ukaluza ifoma chilidwa wako uoneka kuti sizikuendera anenokhala Achakwera kuza akabambe nchimodzimodzi kuti mwana udziuza bambo wako kuti koma atati mukakhandama muzipanga awuzolaiwa ine ndewolangizewe Ndama sizakoso. ndama sosizako chifukwa chani your father has lived more time than you. So zimene ndikuyamba chifanyani ndikuyamba chifanya kuti zimene zikuchitika panopa zikukhangati tikuloweranso kanjira komwe kaja komanamiza amalawi kuti ali bwinobwino aya sana mwaliro aya pano tidambofunsa kalekale kodi Professor Peter Mutharika former president wa dziko lino ali kuti ena adalemba apita ku South Africa akapeza thandizo. There is nothing wrong with that. There is nothing wrong with our former president kupita akapeza thandizo la chipatala. Yes. Why are you hiding? Mukubisa chifukwa chani? Number 1. Number 2, kodi ife mukatibisira ndiye mutani chichitika mupindulano chani? Munthu mukumbisayo, munthu amene mukumpekera mabodza kuti sanapite ku chipatalayo. Come on. Kodi chobisira kaya matenda ndi chani? Mukupangiranji zimenezi? Mukupangiranji zimenezi? Lero ndizi anthu akufunsa mafunso, anthu akafunsa mafunso mukuti musamanga zimenezo musamanga zimenezo. No, lelolo inali nthawi mukadasintha koma nzosadabwitsa chifukwa chani mukaonetsetsa kuchoka 2020 imene ADB adatulutsidwa mboma simungandilozere chinthu chimene strategy imene akhala kugwisa ntchito choka nthawi imeneyo kudzafika lerolo nkuona kuti pali consistency. Ndibwereze zimenezi amalawi ambiri mwina samakhala ndi chifukwa cha kumamvaimva koma mukanganitsitsa kuchoka 2020 inadzaphulika imati ikaphulika iyi atati ADB akanyamula meja thamangana ikaphulika iyi ADB akanyamula meja ijaisiya wogwira tamangana inadzaphulika ya ngozi ya ndege imene yabo tamanga inadzaphulika ya chani ya Federeza tamanga kutama ya East Bridge ndi chitsanzo chimodzi chimene chimandipweteka mpaka pano. Njira imene boma lidapeza kuti tipeze Federeza ochuluka otathandiza anthu ambiri koma ADB adatenga imene boma likufuna kubandalama kutani ndipo mwachikondi ndimafuna ndidzakumana nawo bambo Samia Suleiman nkwafunsa kuti kodi mutanyoza kuyikadzula program imeneyi kenaka patapita nthawi 3 months 4 months the damage has already been done zinthu zoti zidakapindulira amalawi ambiri mudabweranso kuti koma inali njira yabwino kwambiri. Mumamva bwanji ngati munthu mumamva bwanji ngati kuti mumati mudapanga chipi chani kusokoneza zinthu zimene zidakapindulira amalawi ambiri. Ndiye kawiri zimene ndakamba zopata strategies umati chikaphulika chigwiro pamene mukaona Dr. Chakwera he has consistently said we need to fix broken systems.
kuyambira 2014 dziko lino laola Malawi, dziko lino laola, dziko lino laola Malawi laola. Koma chifukwa Malawi adamva kukoma kwa Msuzi, koma samadziwa kuti Msuzi ungwa nyama yanji. Ifolo galu rumukantira chera mo. Galu uri mumukazi ngabuno nkumfaka zose. Msuzi wako khozo mveka ngati wako mbuzi ditu. Koma wasazori mudya galu. Msuzi ndi wagalu. Mwanivesese. So mpaka kufika lero muonabe kuti strategy yake ndiyo mweyo. Tiyeni timangenso dzikoli. Kuchoka 2014. That's a leader for you. Ndio ndakudziwa kuti icho chochoka, icho chochoka, icho chochoka. Koma munthu amene amati lero ina dia phulika ina aisije amaphulaja basi kukamba ino akachoka menepo akaisemene kukamba ino mutati muonetsetse kuchoka nthawi imene ija kudzafika lero mwina pachitika nkhanizi mwina 15 zimene DPP ati kunyamula iyi kuiponyapo. That's lack of strategy. Lero akukamba asimalimali ulendo wina adakamba fertilizer, ulendo wina adakamba mafuta, ulendo wina no strategy whatsoever. Malamulo adzisintha iwo akuona ngati popitiriza zimene amachita nkumakuwa kwambiri muna kunyoza kuti ndiye kuti iwo akusintha. Ayi, anthu akumbukirabe kuti DPP sinasintha, anthu akumbukirabe kuti DPP matukwana, anthu akumbukirabe kuti DPP amabandira makalombo fama mbona lipo, anthu akumbukirabe kuti DPP akangula mboma yo nchira kumanga anthu kupita ntchito. Mzawo uyu wayendetsa dziko bwinobwino popanda ophedwa, amene amaphedwa akuyamba sokwalemba ntchito, popanda olotu oloye kumumva president yakutukwana olokutani hayi. So zimene zonse zimene akuchita pofuna yankha funso lake zikutsimikiza kumakumbutsa Malawi chimene iwowo ali. It's a missed opportunity. They have shown they would have gained more mileage by availing themselves towards peace. Pamene upita kuchisankho anthu adakati khangati dudu anthu asitha koma aya chazovuta tathokoza kwambiri nthawi fashinajiro ndikufuna ndingopereka mphindi mwina 1.5 kapena 2 minutes kwa aliyese kuti malize koma kwambiri wafuata malize ndi nkhani ya mafuta ijama chakuti chitu chichi kapena kuti boma ndikasogoma lenzaje government imene boma la Dr. Chakwera akhala kulimbikitsa kwambiri kuti asiye kugula mafuta kuisa ntchito madobadoba koma kumagula mafuta amene kuchoka kuboma kupita kuboma lenzaje. Padakali pano pali maripoti olesa kuti tsopano zambabala zipaso posera pompano ndakhala kuona ndikuti zinthu zakani ndizi. So kuchokera ku Saudi Arabia komanso ku Oman tikumva kuti mafuta akhala kufika posera apa nkhani imene zomwetsata bwino ndemanga yanu wachidwe kwambiri pazimene anthu kwamba maona ngati mwina zosatheka pano zokutheka mwachidwe kwambiri mumaliza bwanji ndi nkhani imeneyi misaka sakula. Kevin anakamba kuti president uyu alipoyo Dr. Chakwera his mantra ndiye kuti chinthu chomwe umachibwereza munthu chimene chimapanga chimapangisa kuti iweyo zinokhulupirira. Mantra ya Chakwera njonena kuti let's fix broken systems. Nkhani ya mafuta mdziko muno ni chitsanzo cha broken systems. Kuvuta kwa mafuta sikunayambe lero. Kudamba maboma wasa kumpuyoko mafuta. DPP I think the West inali nthawi ya DPP nthawi ya bingu asanabwere my choice band was the West because ndiye kumakhali kuti mafuta awo samaonekadi makhala 3 days bulipo sapeza mafuta pamene under this government amasowadi situkana koma 2-3 days umaona kuti malaini aja apita amapezekabe pakuti alipo koma nkhani ya mafuta yakhaye kusoesa mtendere dziko lino. A president ananena kuti chinthu ngati mupanga chinthu chomwecho chobweresa bad result inu mufuna mzipeza zomwezo ali hoping kuti zinthu sita sizingasita. Where he has been brave enough is kusintha zinthu and chimodzi mwa icho nkhani ya mafuta ndikumbuka atapita ku parliament Minister of Justice first when I was hazofunika kuti malamulo asinthe amavuta anthu a DPP omeneko ndikumbukira Nsaka wewe ufuna kuti mafuta azigula ku State House ni wapanga respond ngati yowaja ndi wa engine ya justice kuche mufuna mafuta azigula ku State House zimene zizoipa mufuna corruption mufuna chani but they stuck their gun mpaka nasdaenda zimene zicha. Today
kuti zikutheka and mafiga amene amagamba Kevin amagamba kuti oh actually mugula kwa madobadoba timagula modula $120 is it one whatever so it shows kuti chito chitike actually George I have the figures. Yes, kugula kwa madobadoba timagula 175.71 per metric ton dollars. yes, Per metric ton. yes, That is diesel. Petrol timagula 185.90 per metric ton. Lero ndekuti tizigula amene akubwerayo mafuta amene akubwerayo tigula kuchokera ku Oman it's 100 point something dollars less. yes. Less. Kurana zoti tikuseva pafupi $100 yapa mwamba petani. So that shows kuti marizatsi abwera, marizatsi zikutheka. Fixing broken systems, that's it. Kusintha zinthu osati zinthu mangoti zingopitiriza usoisa ntendera amalawi kera kumana kuti tisasinthe tingopanga zomwezo zakale zimene timapanga through madobado mamiddlemen chanchani. In the end you see there's so much service. Komanso I know kuti the other thing is mafutawo one consistent supply, two tizilipira usati pompo kuti pakana tipeze forex tilipire pompo will be given grace period olipira. This is what I call kuthandiza kuti dziko lipite patsogolo. Service. Service kukhala mboma for service. Nimaseka agangata amalankhula pa msonkhano amanuuzatu kuti ineyo unokusendori joni ningogwisa chito ndalama zanga po panga campaign ya DPP sikulandira chichonse komanso anthu ena anu mwambakalo panga celebrating ngati nyamba taphakale. So I was saying kuti dziko lino awawo afuna apite mboma ukatenga nyama kuti munthu fo anthu mukapita kuzimba mukapha nyama mmagawanadi Padzana wena already dziko ni memo. so ya achana amalizi on memo. These attitudes amalawi aziona asamangoziva azizipanga analyze. It shows kuti afuna kuti alowe mboma ukagawana nyama ukagawana so they are going there for service. What Chakwera is doing is exactly the opposite. Service. Kukhala mboma to serve the people better, to solve mavuto anthu amene akumana nawo. Amalawi adandona nthawi itali lamita nthawi yawo pakana pano kuti dziko muno mafuta aufuta tukene kopanga izi. This I want to repeat this because it's true. Mavuto under this government amavutadi koma level yake singafanani nthawi ya bingu imene bingu amene kuti mukuti mafuta ulibe tabata basa ngati kama loseka kugundani. It was very bad. Today kuti mafuta awubwera government to government, all those reductions terms abwino chinthu chofunika kuti amalawi achione and celebrate kuti we have a leader that wants to change things, wants to fix broken systems. It's not just ngokamba koma he's doing it, and this is an example. Mwina Silepombo, we give me 2 minutes. Ndathokoza kwambiri. Ndimafuna kuti malenga ndi nthawi. Yes. Ilekelese pamenepo. Chibwino. Mamvula ndawula kwambiri tu. But it's okay, amvula nthawi yatha. I know, amvula nthawi yatha. Mr. Mpesamba, nthawi yatha. Ndimafuna ningopereka mafigures ake. Apereka so. Chinthu chofunika kwambiri. Yeah. Kuchokera ku Oman. Chabwino. Diesel tikugula 77.17 per metric ton. Dollars, right? Yes, dollars. Pamene kumbuyo kuja pamene magula kwa madobadoba diesel yemweyo timagula 175.71 ndekuti kuonjezera per metric ton. fupi 100 tikujotsa $100 somewhere around 101. Yes, 100 izizi tukugamba za madollars sindalama zazing'onoyi. Ndiye kuti choyambirira tikuyena kuyisintha ndalama ichi kubweretsa kumalawi kwacha kuti muzindikire kukula kwake. Tibwere ku petrol 69.89 per metric ton kudzera ku G2G ya Chakwerayi. Ijama ito kona ku parliament amati mufuna bandalama kale petrol 185.90
per metric ton ndiye mukuyotsera 69 uja kuchoka ku 185 tikuseva ndalama zingati ngati dziko ndiye ndimafuna ndifunse mafunso pepani msetseke funa ndifunse mafunso kodi difference imeneyi zaka zomwe DPP malamulira amatenga ndani kodi akabambe oringa nzeru adapanga za chuma njira imeneyi samayiganiza kusukulu kana adapita kusana dziwe uri amaringa nzeru na kodi amariweke nda nzeru nda economic engineer sana dziwe mukulipisa mafunso awiri ofunika kuti ayankhe ndi amene wawo amene amatenga difference yakuondotsa chakwerayi ndi ndani zaka zonse zapitazi chifukwa ena mdziko muno ngati muchada achita zafetereza nkhani zafetereza kutukwana kunyozo kutanwa akuluakulu izizizi tikhoza kapeza fetereza kwina kuchipa amalawi akuvutika koma iye amene afuna kupandira murata muonetsetse munthu amene afuna kuchita chilungamo zichamba kamba chochi kuti anthu amene akufunitsitsadi kuti zinthu tisinthe mdziko muno ndi amene amakhanga loyipa anthu amene akufunitsitsadi kuti akuluakulu izi zamafuta azizi sizona mafuta aja akabwera ndiye kuti anthu ake ndomwe amakazungulira kuseri kukapangana ndama zichamakamba chochi last week kuti anthu akumapopa mafuta aja usiku nkumatutsa kunja kodi anthu amene wo mungata mukuti akukonda dziko lino mukunopesesa ndipo malizira ndimangofuna ndinene kuti lero mbava zadziwika aliyense amene adayankhulapo nkhani imeneyi kunyoza achakwera kunyoza boma kunyoza means ya G2G alipo anthu ena akatola nkhani amene akayankhula zimenezi. Please swallow your pride and accept that you were wrong, you misled Malawians and in the border. Aliyense member of parliament anamada tukwana ku nyumba ya malamulo amalawi nkumamva za nkhani ya G2G pamene ni nkhani imene petrol and fuel are, this is the most strategic commodity mdziko ngati tino lori we are landlocked country. And nkhani imene imwe ibweretsa nthawi la kuika ifoti ni nkhani yofunika kwambiri. Ibweretsa next week. Ibene idikambeso next week. Amalawi amvetsetse munga mwa dzina la program ino Timvetse sifwa sizoona akwena kuyankha mafunso. People have stolen from this country for too long. Malawians have been lied to for too long. Enough is enough. Amene amapaka maboza amene amalipidwa amatani kandi ntolankani kandi ndani kandi MP kandi ndani. Malawians have to know. Amalawi tidziwe munthu amene akufunira dziko lino zabwino ndani. Tathokoza kwambiri. Ampeka sambo anangodumphira. Ndiye pepani amvula silopasa nthawi ndeya. Yeah, ine sindi wifuna ndani nakuti ndizakhareso nkhaniyo. Tsulina. Mongo itsupura. Zamveka. Zikomo kwambiri. Pamenepa ndiye timalize program yathu ya lero ya Timvetse toyera kuno ku MBC program ndi kuoneka kuti nthawi inatizepera lero kumafuka tena kuonjezera kwa singatheke mangani nthawi pabwera program ina. Tithokoza kwambiri Mr. George Kasakula na program tsipula lero. Tathokoza. Zikomo kwambiri. Mr. Humphrey Mfula Zikomo kwambiri. Mr. Kevin Pekasambo Dr. Osanis. Also iwala imene ibwereso uyama. Sabata mama. Ibwe. Zikomo kwambiri. Pamenepa tasitiriza program yathu makoma nonse tithokoze nalo pamene kuonera komanso kumvera program imeneyi. Zikomo kwambiri.